Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no tuaj de txiv nplooj hlis nawb, de txiv nplooj hlis mus noj na. Cov cos no na, tsis tshua loj heev. Cov no tuaj de nram Naj Hais nram no tsis tshua loj na, hnub de tau cov nram Naj Mas loj kawg. De tau ib qab kom txiv nplooj hlis, leej twg nyob ze tuaj noj tau na. Noj peb noj na. No, de puag saum ntoo saud los, de puag saum no los lawm. Saum no twb muaj cov txiv daj daj no, cov daj daj ncw tej no thiab lawm. De saum no los ncw tas zog thiab, tab sis mas xav rau qhov kuv lub koob tsis tshua zoo nej tsis tshua pom na. Tej no puag lug, tab sis cov no cov tsis ncw yus tsis de. Tuaj de txiv ntawm no na. De txiv nplooj hlis na. Qab kawg nkaus. Lub noog no ces zoo no. Lub teb chaws twg tsis muaj ces noj ke. Lub teb chaws twg muaj ces kuj noj ke thiab, tab sis mas muaj teb chaws tsis muaj, muaj qee thaj tsam thiaj muaj xwb. Ces yog de txiv, de txiv noj txiv lawm. De tshuav cov ua txiv, lwm nplooj, lwm cov nplooj de ua kav lawm plig de, de tshuav koj tso hov kawm. De no tas tseem yuav mus de lawm tom ntej tod thiab na. Tseem mus de ob peb tsob tom ntej tod, cov no nkaus li tsis tshua hlaws heev, mus de ob peb tsob, pom ob peb tsob tom hlaws tso, hlaws zog cov no. Tseem mus de tod. De ob peb tsob tod ntxiv ces yuav mus tsev. Lig thiab, tsam no twb yog ze li 4 moos. Rov qab los de tsob no, tsob no daus qij tiag tiag. Tuaj de xwb. Tsob no, los de tsob no, tsob no ib nyuag hlaws zog tsob puas tas, nyuag hlaws zog, siav zog. De tsob no, tej tim daj rhuv daj vog no, tsis muaj hli. Tej saum no daj vog xwb tab sis mas muaj ntsis nti, yog tuaj sab nrad no thiaj pom zoo xwb. Tsis muaj hli na, de, peb sawv daws los peb sawv daws sib cog qab de, sawv daws noj na, los peb sawv daws noj ke na. Rov qab los txog sab tom no lawm, thaij cov sab tom no rau nej tau saib na. Tuaj sab tom no thiaj nyuag pom me ntsis. Tej no rau puag tim tej tid kuj muaj thiab tab sis mas nkaus li tim tej tid no tsis tshua ncw thiab, siab siab thiab ces kuv thiaj tsis mus na, ces kuv de cov ncw zog thiab ua cov qiv zog no xwb, rau qhov twb de tau ntau tsawv thiab ces de cov no ntxiv ces mus tsev xwb na. No yog tus dej Naj Hais, los yog tias Nplog lus Nplog lawv tias Nab Huais. Dej me tiag tiag li ob hnub no na. Tam xyoo no tus dej no me tiag tiag li, txhua xyoo mas cais tsis laib ntses kiag li lawm. Dej loj loj dej ntau ntau, yeej tsis zoo cais ntses, cais tsis laib ntses li, dej puv nkaus puag tim tej tim no los rau puag tim tej qhov qhov tim no tab sis mas tam xyoo no dej me tiag tiag li. Dej Nab Huais ces luaj no xwb na. Lawv tseem muab teev tua nroj thiab ces dej twb yuav tu. Xyoo no tus dej no me tiag tiag li lawm. Tuaj de txiv ntawm ntug dej no na. No na, noob tseem de txiv pem no. tias de tau txiv tas ces yuav mus tsev xwb. Twb de tau cov txiv tas kuv thiaj thaij saud los rau nej saib ntawd. Ces twb de tau los txog no, ces muab de tso rau hauv kawm, ces npaj mus tsev lawm. Tau npaum no xwb tab sis mas tsis nqa riam tuaj, tsuas tes lov thiab ces nrov lawm cov ze xwb thiab. Lig lig lawm npaj yuav mus tsev lawm. Tsoom phooj ywg, npaj los mus tsev kiag li no na. De txaus ces los mus tsev. De li no xwb lwm zaus mam tuaj de dua lawm, noj mam tuaj de dua. Npaj los mus tsev lawm. De me li me xwb, de na hais tim tshoov qhuav xwb lawm. Li ntawd cov phooj ywg sawv daws, li no xwb kuv tsuas thaij li no rau peb saib xwb na, lwm zaus peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj, yog lwm daim video lawm. Sawv daws nyob zoo.